na rudaí beaga. Is nach cainte é déin na rudaí beaga a chluistear go minic sa bhreatain bheag. Dabhla mé ó íomhar é agus mé de gobar ar an togra seo. Gléachan na Zoom le grúpa fálamóirí I méal ferriste a sprág an dáin seo. An cheist a bhí á plé a gcuin ná caitheann na chuireann an Ghaeilge scetamíní uirinn. Mar a bunan agus an béarla, le Ghaeilge a labhairt is gá doing deisean a cumarsáda a lurig nó a chrothú doing hain. Cuireann go leor cineálacha idirghníomhaíochtaí an Ghaeilge glundar uirinn. Fiú na rudaí beaga. Brahan daoine ortha scetamíní ag ordú ispíní sa chultarlinn. Gach ille cheolla á bhúmnú go cóir amach. Is mar thura tugtar an tuairdú ceart amach, plát a dóibh, na scalóga is mugga té. Tágann drithlíní ar gcuoine eile, nuair a chhlaachtar gan cheist leis an sealabhú teanga ar héithrig siad go daon ar a hon. So what? Mátá Ghaeilge agat. Dar le ferristeach a bháin, buch rán a léhí fumanna na teanga trá. Ach, chuir rangan na Ghaeilge an ruúig ar an bhua. Is inis, mohíonn si flusc ar ahand focail nua. Braham sé hain, airí crí ag an réib sa chuil le cabarocht strán séra alasúla I mo chluas, a chud córa lán díochis is lunar ina huile. sé an buzz céine a bhlaisim nuair a bheallan mo guribh maithagat, sláán a bhaile sonna sásta ó thumánaí an bhus, nó tá fáilte rót snasta ón oibrií siopa pullannach. Sna momentí sin, is deis mé a hapítar le sprí, is seolann a scetamíní siúd drithlíní tríam.